rya diaspora burundaise aho twakoresha impano zacu mu kwerekana ukuntu igihugu gikwiye kuba kimeze muri 2060 mu kwerekana musanzwe imbona kazoza igihugu cifashe mu 2040 igihugu giteye imbere mu 2060 sinzi ko bwo bari ubuhinga bwinshi nagize ariko sindavyibaza nibaza ko ari Imana canke watanze agaturi nagatanga kubona hazi nene je ndazi kandi ndamushimira cyane yarujana mu mateatre hirya no hino of course rero muganimviye ko nza kuja mwihiganwa nararaba nabo bantu nyene baje bava Bujumbura baje muri Burunga nkavuga ati nareje wahangiye gukina iki mugabo Imana niyo nkuru nasenze kandi Imana iri kumwe nanje ndakora nyene ndasenga Imana ndandika nikaguhezagira mu bumenyi bwawe sha no kubugira kandi Imana idashatse guhumugisha ivyo ufise ntibikuviremo umugisha rero navuga nti roje Imana utwo dukena arinzi no gushaka Imana yaciye biha umugisha yes iramfasha sinagira n'ubwoba ndakina neza umenga rino higanwa abantu babaye abambere bahabwa ikidari n'umukuru w'igihugu nibyo yego aha rero wewe uri muri babandi bahabwa ikidari n'umukuru w'igihugu bisanzwe jewe ndabishimira Imana kandi biriko biratuma ntera imbere cyane kuko nagiye mbona no mu nyuma nca ndonka ibiraka byo gukina amateatre yego kuntu ntavyibaza bwira muri festival de théâtre i Bujumbura yego itunganywa na Buja Santabo yego nagiye mbona nizewe umenga information y'igisirikare kabisa ati nta cyoroshye hageze bwiye ndavuga ati wa Mana umbe hafi yego yabona ngaha hantu jewe mpava vyonga ibintu by'abandi ndasenga Imana hanyuma ngira umwete ngira n'inguvu abona kuri chaîne yanje haguma haca ko cinema z'ikirundi ubu rero ndiko ndandika igiswahili sawa mimi heye rero ndamuvuze ko cyane no hava nca sanga navuze nivyo ntashaka kuvuga urabona hariho ibiganiro byinshi biri kuri social media bimutuka bijya biganiro naravyumvirije byinshi no kuvuga bijya bamututse nivyo byatumye mpagaze no munsi wow urazi ikintu cari kwemeza ko ari ivyo nuko nari kubona uwo muntu abikora bagaca banyereka n'uwo yakozeko bagaca banyereka n'uwo nimba n'inyabuzima nyene bwagiye akavuga ati heje ntabwo mfise mugabo atari umuntu abimbari cyarageze umanya ndavuga ati none ko mbona ari ku kazi kandi ko mbona nama ndamwumviriza aratuje kandi ko mbona avuga neza ntawatuka ntawakomeretsa mu mvugo yiwe kiretse ko umwumvirije ushobora Yula ladies and gentlemen urabitse neza nanjye ndabitse neza cyane kabisa ni Fabero Burunje ikiranga kirumwero this is Step Media Network abona neza yuko ibintu bimeze neza cyane kabisa behind the camera turi kumwe n'umusaza Benjos Godwin abona neza yuko ariko abikora neza cyane ariko duhisa namu isukuye isa neza cyane kabisa nuko turi ahantu heza hatuje cyane kabisa ubona neza yuko ono munsi tubazaniye ibintu bitandukanye cyane no image ukibona wabonye ko image yakasa mutwe nziza cyane kabisa kubera ko muzaza avuga ati jewe nibereye mu gikoni mbwiriza kuguha ibintu bisa neza bisukuye kabisa yes bakunzi ba Step Media rero mubandanye mugira subscribe like share comment muhereko kwiza ibihumbi 55 big up sana muri abagenzi bacu cyane muri ababosi bacu cyane icamire turabashimiye ko mwana kwije 55 ka subscribers turunguri turabashimiye cyane 55 mwakwijije no kuri atamwebwe nta twebwe turabona neza yuko mu dukurikirana gatanu kuri kagenzi kako turi kumwe n'umumama canke umwigeme canke umukobwa araza kutwibwira yari kumenga bwa mbere tumwakire kuri Step Media ni nk'ubwa kabiri canke ubwa gatatu nuko reka tumwakire mama turaguhaye ikaze mwakoze umeze neza ndashima Imana kabisa biraboneka baje mugani ngo akoze ni kamurigo
yes nuko nashaka widondora abakunzi ba Step Media ubwira kandi Yo nitwa Irankunda Confidence ndi umumama mba mu ntara ya Burunga muri komine ya Makamba kabisa nkaba ndi umukinyi wa sinema yego kabisa uri umukinyi wa sinema birazwi kandi biranagaragara cyane kubera ko ngo akuzoye nikamuriko kabisa ndabona neza yuko n'imyambarire irakuranga icyo turakigaruka ko ntacyo reka twivugire cyane hakuru kuri sinema uno munsi uriko urabikora neza uriko urabikora neza kabisa kuko ubuheruka twagusanze ahantu uriko urakorera repetition niki z'amafilme amwe zimwe mbere wanashaka twaranazibonye zisohoka nuko kuba warasohoye filme shaje nawe ndakuvugira izina uraza kuyivugira byagenze gute jewe mpora n'ingorane nyinshi kubera ndi umukinyi ariko n'umwanya ataba ari kirenga binsaba kwitanga cyane usanga binsabye gukora umurango nkongera nkakora nijoro kugira ngo nshobore gukina basi sinema ijoro ku murango naho nje mu bindi bya misi yose okay iyo sinema yitwa gute sinema ijoro nasanze muri ko murakora urambwira ndakwagiye n'izina ryawe urambwira ati nakabanga nzobabwira ubu ndazi uko biri kose ijya sinema yarasohotse tubwire bimeze gute iyo sinema wowe wasanze munsi ko turakora yari ni sinema yitwa uyu munsi sinema iryoshe cyane kabisa cyane atanumwe itokwigisha yego sinema uyu munsi kubisanzwe jewe urazi ko twebwe dukunda kubaza ibintu keshi tufa tuzi sinema uyu munsi ndiko ndayibona neza yuko iriko irahitinga cyane je mbere wanashaka sinarinzi yuko ari mwe nasanga muri ko murakora ahubwo navuze ati no sinema iryoshe nkuko iri kwiri irajugumiza imboga nkuko kose aho ngiye nsanga uyu munsi aho ngiye nkasanga uyu munsi aho ngiye nkasanga uyu munsi bino bintu ni bwoko ki rero sinarinzi ko ari rya cagihe bo no reka nakubwira congratulations merci beaucoup ndaguteye intege cyane murashoboye mubandanye mutera imbere cyane nivyo yes okay murakoze cyane yes murashoboye cyane so nuko apara yuko mwakoze uyu munsi ari n'izindi filme ubu maze gukora yego ugiye kuraba kuri YouTube izo tumaze gukora zose urazisanga yego hariho yo bitana ubusa gusa niyo yatanguyeko hariho amahitamo y'ubuzima nayo kandi iriko iracako kuri chaîne Irankunda Confidence Official niyo kandi uyu munsi uwo zibaye zitatu yego okay nuko ariko apare y'ivyo ndabona neza yuko imbere ko tuza kuvuga ku mahitamo y'ubuzima ndabona neza yuko wambaye n'umupira wanditseko ngo ndi nkingi mbona kazoza 2040 2060 ivyo navyo ni biki nkaca mbona logo y'aba diaspora burundeze byabenuko ivyo navyo ni biki ibi navyo ni higanwa ryabaye muri 2025 rya diaspora burundeze aho twakoresha impano zacu mu kwerekana ukuntu igihugu gikwiye kuba kimeze muri 2060 mu kwerekana musanzwe imbona kazoza igihugu cifashe mu 2040 igihugu giteye imbere mu 2060 byari rero iryo higanwa twisunga iyo teme tugaca rero dukoresha impano zacu mu kwerekana uko dukwiye kwitwara uko tukigisha ukuntu igihugu cyoshika kwiyo mbona kazoza ibibereye n'ibitabereye ariko dukoresheje impano zacu rero n'iryo higanwa byo nashoboye kuronka akaryo ko kujamwo ndashobora kwandika agakino kagufiya ariko karimo ibintu byinshi hanyuma ndakajana mu ihiganwa muri Burunga hanyuma ndashobora no gushika rero ku rwego rw'igihugu ndaja muri iryo higanwa nshobora kuba uwa mbere yego nivyo rero ubonye byabaye muri mwaka uhetse byagenze gute
kugira ngo ushobore gutsinda higanwa wari kwiganwa nabande byari bimeze gute mu gihe dusanzwe tuzi neza yuko hari ivyamamare canke ibihangange muri sinema y'u Burundi wewe wabiciye mu ryahumye gute kugira ngo ushobore gutsinda iryo higanwa jewe nibaza yuko burya amahirwe y'umuntu iyo hageze ntawe yasubiza inyuma ikindi naco nibaza yuko kandi sinzi ko bwo bari ubuhinga bwinshi nagize ariko sindavyibaza nibaza ko ari Imana canke watanze agaturire nagatanga kubo ntazi nene je ndazi ndagufinze nta numwe narinzimo natanguye no kubabonera ico gihe nyene ubu ndababona no ku mashusho media nayo bwa mbere ho navuga ati mbega yemeje wahantu ni n'ubwa mbere mpagaze imbere y'abantu ngo ndiko ndakina ibintu nyivyo nabiheruka niga mu 8 mbona nyene hari umuprofesere yatwigisha gukina kandi ndamushimira cyane yarujana mu mateatre hirya no hino of course rero muganimviye ko nza kuja mu higanwa nararaba nabo bantu nyene baje bapfi Bujumbura baje muri Burunga nkavuga ati nareje wahangiye gukina iki mugabo Imana niyo nkuru nasenze kandi Imana iri kumwe nanje ndakora nyene ndasenga Imana ndandika irampa ivyo nandika ubwenge reka n'Imana ibutanga cyane cyane yego irampa ivyo nandika nyuma iranshiramo tekinike nyene no kuvuga urashobora kuba ufise ubumenyi ariko Imana ikaguhezagira mu bumenyi bwawe cyane no kubugira kandi Imana idashatse guha umugisha ivyo ufise ntibikuviremo umugisha rero navuga nti roje Imana utwo duke narinzi no gushaka Imana yaciye biha umugisha iramfasha sinagira n'ubwoba ndakina neza hanyuma rero nyene bica biracama nibeshe umenga rino higanwa abantu babaye abambere bahabwa ikidari n'umukuru w'igihugu nivyo yego aha rero wewe uri muri babandi bahabwa ikidari n'umukuru w'igihugu cyane gose zajyamu sha bwabundire nakiri cyamamare muri Step Media kweli ubu rero wowe tuvugana ubu twaramukanije ukuboko twaramukanije mwo waraguhaye umukuru w'igihugu sha nanjye nzahoramba ndabyumvise burya tuzoramba nese numva ngo kera ngo umuntu ngo abonye gusa umukuru w'igihugu ngo ntagwara amaso kubona gusa no tukumuramutsa kubona gusa tubishimira Imana of course ivyo bintu biraka wewe uvyumva gute bisanzwe jewe ndabishimira Imana kandi biriko biratuma ntera imbere cyane kuko nagiye mbona no mu nyuma nca ndonka ibiraka vyo gukina amateatre kuntu ntavyibaza tubwira muri festival de théâtre i Bujumbura itunganywa na Buja Santabo nagiye mbona nizewe angira ati urashaka kuronka umwanya ukaza gukinira teatre ndawurondera ndaza nshitse rero mbona bampaye mvuga ko rimeze neza nyene bambwiye ati niwe actrice principale w'irya teatre ndavuga ati habaye iki bampisemo gute uko biri kose ntihari ikintu Imana yakoze hanyuma ro kandi ndagirirwa ubuntu navyo biragenda neza formation yarigoye yarigoye amenga information y'igisirikare kabisa ati nta cyoroshye hageze mbwiye ndavuga ati wa Mana umbe hafi kuko yabona ngaha hantu jewe mpava vyonga ibintu by'abandi ndasenga Imana hanyuma ngira umwete ngira n'inguvu birashoboka rero kugeza ku munsi wa nyuma nari bien formé ndakina iyo teatre neza biracamo gushika iheze baravuga bati nukuri mwakinye ibintu vyiza ndanatombora naho n'abafise byinshi mvuga ngira bari bake baja gukina je ntarimwo guhera teatre itangore gushika ihera mugabo ntavyo nyene ndashima Imana ko vyagenze neza ntibavuge ngo vyacitse ngo kuri sene vyapararanganye hanyuma naho nyene mbona ndarosa gashimwe data we ndatahanye umuceri w'abana avuga nti sinema yubahwe kabisa
nuko wowe rero nagenda kubaza ikibazo nagenda kubaza none deja wamaze kucishura kubera ko nagenda kubaza ati no kuvuga sinema kuba warengeye muri sinema urabibona mwakarusho kadasanzwe nokuri tiretse ico gusa uburusho ni bwinshi yego sinzi uko abandi bo baba bibona mugabo umwe wese burya ku giti ciwe ntashobora kwitangira ikintu kitamufitiye akamaro yes hari ikintu nabonye sinzi ko abandi mugabo bakibonye naho hoza ikintu kingana gute giteza stress ndi muri preparation kubera mba ndiko ndahiga ibintu bizoryohera abantu ibintu bibabaza ntivyinjira mu uwo mwanya kandi ndiko ngwana no kuryohera abantu no kwigisha abantu ndiko ndarondera bishasha no kuvuga ubwenge bwanje buri mu bindi ibyo bindi biza kuza inyuma vy'imibabaro mu uwo mwanya usanga bitaza ko mba ndiko ndarondera ibizokiza abantu nk'ico kibanza gukora ubwa mbere kuri jewe kibanza kungira akamaro bumva nyene none stress nyinshi na zapfe ntizanduruka ziza kabisa yego banyirekere rero nuko kabisa none udufitiye akahe kabijya muri sinema uriko urategura mwa bino bihe canke muri sinema yiwawe muri busanzwe rero akabijya nako kuri shene yanje haguma haca ko sinema z'ikirundi ubu rero ndiko ndandika y'igiswahili sawa y'igiswahili nakosa kabijya kadasanzwe ahubwo rero ntawe waruzi ko atari igiswahili nzi ndakwizeye ndakwizeye kabisa no ngira bavuga yuko uri umukongomani utwara udupipi oya mugabo gusa ntucukimbariza hano ngo ndakwishura mu giswahili noya tuwe turabiretse nuko ariko nje nubizanye ariko reka ndabikubazeko tugize iminsi twumva bavuga ibintu by'uko nyene ngo hari abantu b'abakongomani bavuye muri Kongo ngo uno munsi mwakora mu kije ngo basanga ibihima by'irondoka byawe ngo byagiye ibyo ari cyo bizi ko nk'umuntu w'umustar twemera wege mukama ivyo bintu ntavyonzi naho navyumvise nkavyumva ndiko ndarengana sinavyegereje umutima wanje kuko ntavyo nabonye umva rero kwemeza ivyo ntabonye gaje hari ibindi bintu maze kubona umuntu agafonta rero je nk'ubunumvije ikintu sinshobora guca ndacemera kubera ndamaze kubona abantu dufise ubwoko bwishi je sinzi ukuntu twabaye umuntu ashobora gufonta ikintu neza na hato bayakibonye wenyene kikamuvamwo akakubwira inkuru uti je mbonye ibi nibi navuga ati je mbonye nakakora ibi nibi atawe yigeze ayibona ubu rero natanguye gutahura kujya bishuka ugasanga umuntu yafonye ibintu kuri jewe kuvuga ati none nk'ibi bintu birandamuye kandi akabikwiza abantu n'ikomine yose ikemera ko ivyo bintu kuri we wari ivyo atana kimwe arico rero nk'ivyo nta nagaciro nobiha yego kuko umva ubishizemo ubwenge ni ibintu bitabaho rero ivyo nimba ubwo bushobozi bundi babakoresha je ntabwo nzi sinovyemeza ivyo naravyumvise ndavyumva nkuko nyene nibindi bihuha vyose bica ko bikarengana mugabo ushobora kuvyegereza umutima wanje ko nta cemeza ndabifitiye ko ari ivyo yego ariko arabonye amafuta kuri agenda kwiragirana bino bintu nyamuneka nibyo urazi ikintu cari kwemeza ko ari ivyo nuko nari kubona uwo muntu abikora bagaca banyereka n'uwo yakozeko bagaca banyereka n'uwo nimba n'inyabuzima nyene bwagiye akavuga ati heje ntabwo mfise mugabo atari umuntu abimbari yego okay Mimi Mireille niki kuri wewe kumuvuga n'ukuntu ndamukumbuye hari umunsi nagize esheke uravyibuka ati nakibera ubusa naco Mimi Mireille rero ndamuvuze ko cyane no hava nsanga navuze n'ivyo ntashaka kuvuga urabona hariho ibiganiro byinshi biri kuri social media bimutuka bijya biganiro naravyumvirije byinshi no kuvuga bijya bamututse nivyo byatumye mpagaze uno munsi burya rero naho abantu bazo batuka muze mubireke abatukiye ko ari undi avyumviza bikamufasha cyarageze umanya ndavuga ati none ko mbona ari ku kazi kandi ko mbona nama ndamwumviriza aratuje kandi ko mbona avuga neza ntawatuka ntawakomeretsa mu mvugo yiwe
kiretse ko umwumvirije ushobora kubakwa ntushobora kuvuga ngo hari ibikubabaje bigusitaje bivuye mu kanwa kiwe. Hanyuma ndavuga ati none aba nabo bamututse bite vyabo. Hanyuma rero hageze igihe nca muri situation nk'izo yaciyemo, nca nibuka Mimi none wewe ari n'umuntu akiri muto, naje nonanirwa guhagarara nkutse, kumbe none ibi vyose nawe arahoze, ibi nukuvuga ivyari kubi bikomeye kuri jewe kubera numvise ivyo yaciyemo, je vyaciye bibi vyoroshe. Umva rero ntacu baramututse mugavya birubaka abandi ndabizi kandi aho sije jenyene nuko ari je nshoboye kuronka kuno ndabivuga. Yorone yari nkuru shasha nawe ntayo waruzi. Nuko ntavyo narenze kure. Ego. Ate mureke naho umuntu ababona umenga ari karaca mu bintu bibi bibabaje biteye ikigongwe, hariho undi muntu bigera ahantu bikamufasha kumenya ukuntu abandanya kwitwara mu bimugeramiye. Ego. Nuko tukini ngaho nyene. Nizahe imbogamizi ukunda guhura nazo muri sinema y'u Burundi? Imbogamizi hemwe. Imboga challenge. Kubura amahera wangu. Zana amahera no. Hambere nuko mbona ata mahera. Yego. Kuko nari gukora byinshi mba nifise amahera. Hariho nk'ibintu nipfuje gukora muga nk'ubu ntarabona uburyo bwo kuntu no bikora. Ibintu nabona no kina muri sinema bigakora cyane kuri development y'igihugu, nkigisha kuvyerekeye development y'igihugu. Abantu bamwe nkigisha abantu bamwe ariko ncasanga biraza kunsaba kugira amadesante mu bibanza bimwe nkaca nsanga nta buryo bwo kugira ayo madesante fisi no gutunganya sinema mazi ko bitwara uburyo ikindi ni giki ntabonetse amahera ibindi byose umuntu yokwiyaranja akabirengana kabisa no kuri kabisa mu gusozera niki wasaba leta y'u Burundi? Urazi rero Ewe sinzi ko bigoye cyangwa ko vyoroshe ariko ico nzi coco leta ishatse ikintu nta kiyinanira. Of course. Undi ngo nta kintu ngo ahereza aba YouTuber kandi umenga nivyo umuntu abiravye uravye ibikorwa uba wakoze ukaraba na revenu urabona ko atari bitari proportionnel. Rero je hino saba leta nuko yo gerageza uburyo bwose igaca mu nzira zose zishoboka. Ntazomvuga kuko ntazonzi mugabo hariho abazizi mu gihugu bakavugana basi leta ikagira ikikoze kugira ngo u Burundi businyiranira amasezerano na YouTube. Mu ijambo rimwe nico novuga sinzi yo byoca mugabo ko hariho nibindi bihugu basinyiraniye amakontra ibyo bihugu abakoresha ama YouTube imbuga ngurukana bumenyi basi anjene atari YouTube gusa TikTok, Facebook, Instagram hariho nibindi ntazi. Okay, ivyo vyose ko hariho nibindi bihugu bashobora kwinjiza amafaranga rabe no mu Burundi bibeho kuko abantu bakoresha izo mbuga mu Burundi ni benshi basi babikoreshe ariko vyongere vyinjiriza igihugu. Nk'uyo tobe twinjiza amafaranga menshi tugatanga n'amakori nivyo bavyiza kandi none umwana w'igihugu ateye imbere n'igihugu kiba kiriko kiratera imbere none dukenye none bica bigenda gute? Yes nuko Madame Confidence twayaze byinshi kandi twavuze byinshi kandi byubaka by'akamaro. Mu gusozera wavuze yuko ikibazo imbogamizi ukunda kugira niyo buryo ni umuntu agukeneye gukura hehe kugenda gute vuga imbuga zawe ukoresha nke platform ukoresha kuri email wontora unyandikiye yego wontora email yawe ni yagute
Irankunda confidence@gmail.com. Okay. Kuri YouTube washaka kuntora wanditse Irankunda Confidence official urasanga ko ivyo bikorwa byo nka byose nagiye ndavuga. Harimo nimero yanje kuri YouTube. Yego. Kuri filime uyu munsi ucusanga ko nimero yanje ya Romitere ni ya Leo. Yego. No kuri Facebook ndiko. Yes. Kabisa. Kuri Facebook naho ni Irankunda Confidence nyene. Yego. Merci beaucoup. Nuko mu gusozera rero akajambo kanyuma usozera kubabwira abakunzi ba cyangwa abafana bako kufise benshi narabibonye. Benshi cyane yego. Ngira biriko biraza. Kandi ndashimiye cyane abantu bankurikira. Ndashimiye cyane abantu bemera bagatanga umwanya wabo bagakurikirana amafilme yanje. Ego kuko bintera intege hariho nabandika muri commentaire hariho nabantelefona n'abanyandikira kuri WhatsApp. Imana bampezagirire cyane kandi bakomeze kuntera intege. Ego hariho nabambwira nabo nyene ko babishaka kwinjira muri cinema ko bavyiyumvamwo ntibasubiza umuhamagara inyuma kuko ni ibintu vyiza cyane. Ego turagushimiye cyane. Namwe murakoze. Gutaha tuzogusanga bene buhumbutse. Iburunga. Utatuze gusanga Iburunga. Kabisa. Karibu cyane. Murakoze cyane. Hararyoshe. Ewa kabisa. Nuko. Yes bakunzi ba Step Media yari Confidence Irankunda. Murumvise neza n'umupfasoni ariko abizamwo neza cyane kabisa mu gisata cya sinema y'u Burundi. Bavuga ati jewe byanka bikunda haduga manuka mbwirizwa gukurikirana kino gisata kubera ko nta buhombe nigeze ndakibonamwo ahubwo kino gisata ni ciza. So guys nuko mubandanye mugira ibihe vyiza abakunzi ba Step Media bandanye musharinga kino kiganiro mugikwiragize hose hashoboka kubera ko nta mwebwe nta twebwe tutari kumwe namwe byo dupfana kabisa. Mubandanye mugira ibihe vyiza turabakunda cyane. Ciao.